Дымдта, дымдта ӕппӕт зӕххыл, дымдта фӕйнӕрдӕм. Ӕнкъард цырагъ сыгъди фынгыл, сыгъди мӕ зӕрдӕ. Сӕрдыгон ӕхсӕв ирд зынгмӕ куыд тӕхы дзынга, раст афтӕ мит мӕ рудзынгмӕ фӕтахт бындзыггай. Уӕд митӕй хъулон кодта авг, гуылф кодта нӕвгъау, цырагъ сыгъди йӕ мыдадз тагъд цӕссыджы ртӕхтау. Цъӕх царыл аууӕттӕ рӕгъ-рӕгъ цырагъы рухсӕй. Дыууӕ хъысмӕты нгом ӕндӕгъд ӕмуарзт ӕмудӕй. Дыууӕ дзабыры астӕрдыл гуыпгӕнгӕ хауди, цырагъдарӕй та къабайыл мыдадз фӕтагъди. Тымыгъӕй ницы зынд ӕппын, уым сӕфт ӕппӕт дӕр. Цырагъ мӕгуыр сыгъди фынгыл, сыгъди мӕ зӕрдӕ. Цырагъыл фисынӕй дымдта, туг-иу схъазыд, йӕ базыртыл-иу монц хӕрдмӕ дзуарау схӕцыд. Февралы нӕрлӕугӕ тымыгъ дымдта фӕйнӕрдӕм. Цырагъ-иу арӕх сыгъд фынгыл, сыгъди мӕ зӕрдӕ.